Bagi perempuan yang merdeka itu, auratnya itu ketika dia dalam keadaan sholat itu seluruh badannya harus ditutup. Siwal wajhi, masiwal wajhi wal kafain, terkecuali wajah dan dua telapak tangan. Jadi cek bahasa orang mah sabuni budina jelema ge da eta mah itu wajib ditutupan nya wajah mah. Bahkan bisa jadi dia nanti tidak sah ketika melaksanakan sholat lamun cenah dia wajahnya itu sampai terhalang, komo lamun cenah jidatnya itu tidak bisa sampai menyentuh karena terhalang oleh berogok dia. Cukup berogok itu nutupan sampai dia gitu nya. Cek mana mah bener we gitu tah. Laksanakan sholat teh. Cuma ini ada sedikit melanjutkan perbedaan antara dua hadas. Kalau dari segi bahasa mungkin sudah paham bahwa dalam pasal ini dikatakan al-ahdasu isnani, bahwa hadas itu terbagi dua bagian atau dua macam. Yang pertama adalah asghoru wa akbar. Yang pertama yaitu hadas kecil, nusuk dibahasakan kurang hadas letik, wa akbaru nomor kedua nyata hadas besar atau hadas gede. Fal asgharu ma wajabal wudu, hadas kecil atau nu kurang dibahasakan nyata hadas letik, nyata mana-mana perkara yang mewajibkan kita untuk berwudu. Jadi kalau orang mau melaksanakan ibadah mempunyai hadas kecil, mau sholat, maka dia wajib untuk melaksanakan wudu. Itu yang pertama. Wal akbaru ma aujabal ghusla. Sedangkan hadas besar yaitu hadas yang ketika orang mempunyai hadas besar tersebut, maka bagi orang tersebut, bagi pelaku tersebut, maka wajib baginya untuk melaksanakan mandi besar. Ya, jadi hadas sekali deui nyata perkara anu bangsa naon cek bahasa urang mah kokotor, reged. Ya. Dina anggota badan urang teh anu ngahalangan kana sahna ngalaksanakeun ibadah. Jadi mana henteu aya anu mereka murahan, ya, tidak ada rukhsah, maka dia wajib untuk bersih dari hadas besar maupun hadas kecil. Tadi dikatakan ari hadas leutik mah nyata perkara anu ngawajibkeun kana wudu. Nyata keluar hiji perkara tina kubul atawa dubur. Ya, iwal terkecuali air mani. Ya, hiji tah. Jadi nu wajibkeun urang ngalaksanakeun wudu teh kusabab kaluarna salah satu perkara dari lubang dua, nyata lubang kemaluan dan lubang anus, terkecuali air mani. Yang kedua kusabab leungit ingatan, ya. Leungit ingatan nama apakah itu karena dia tertidur, ya, atau dia karena pingsan. Nah, terkecuali tidurnya itu adalah duduk yang merapatkan posisi duduknya itu dirapatkan dengan karpet atau dengan tempat duduk. Yang ketiga nyata pantal kulit lalaki jeung kulit awewe anu lain mahram. Ya, lain mahram itu bukan ada hubungan keluarga atau satu darah, kecuali anak dengan ibu, ya, terus kakak adik. Nah, itu tidak ada batal bagi mereka, jadi tidak mewajibkan untuk wudu lagi. Kenapa? Karena dia tidak berhadas. Yang keempat
nyata nyabak kubul bobogaan manusia atawa duburna ya, bari nyabak teh make dampal tangan. Nah itu adalah sesuatu yang dapat membatalkan wudu. Maka apabila orang terkena 4 tadi, maka dia sama dengan berhadas. Ketika berhadas, Nabi mengatakan la tuqbalu sholata man ahdasa hatta yatawadda. Jadi Allah tidak akan menerima seseorang yang melaksanakan sholat apabila sholatnya itu dalam keadaan berhadas sehingga dia melaksanakan wudu. Nah, selanjutnya adalah hadas besar. Itu ari hadas besar mah atau hadas gede nyata sakur perkara anu ngawajibkeun mandi, sapertikeun jinabah ya, jima, apakah dia mengeluarkan sperma ataupun tidak. Ketika dia berjima maka itu kategori junub, itu dia mempunyai hadas besar. Yang kedua dikarenakan perempuan haid ya, jadi datang pada posisi dia darah haid itu boleh dikatakan darah sakit yang memang harus dikeluarkan, datangnya per bulan, maka itu namanya ketika dia bersih itu dia wajib untuk melaksanakan adus. Yang ketiga ya, yang mewajibkan untuk mandi besar itu adalah sesudah dia bernipas, darah yang keluar beriringan dengan keluarnya janin. Yang terakhir dikarenakan dia melahirkan. Kalau tadi karena nifas, ini karena melahirkan. Sesudah sebab melahirkan itu, apakah dia melahirkannya dalam posisi keguguran ataupun secara normal? Kalau dia sudah melahirkan, maka itu dikategorikan hadas besar yang mewajibkan itu untuk melaksanakan nanti mandi besar. Firman Allah, wa in kuntum zunuban fattoharu, jeung lamun maraneh junub maka maraneh kudu mandi. Al-Maidah ayat 6. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Jadi disebut hadas besar teh, tadi disebut hadas besar karena dia lebih banyak paharamanana ketimbang orang yang mewajibkan wudu. Nah, maka dia dikategorikan hadas besar. Kenapa? Karena orang yang tadi ya, orang yang mewajibkan adus dikatakan itu adalah hadas besar karena lebih banyak orang yang terkena tadi kayak junub itu paharamanan lebih loba ketimbang orang yang batal wudu. Orang yang berjunub itu dia sampai tidak boleh membaca Al-Quran. Kalau orang yang batal wudu kan hanya tidak boleh memegang saja. Kalaupun membaca dia masih bisa. Tapi orang yang tadi berjunub itu tidak haram memegang, haram juga dia membaca. Itu. Maka disebutlah hadas besar. Kenapa? Karena yang paharamanana bagi orang yang terkena junub itu, hadas besar itu dia lebih banyak ketimbang hadas kecil. Disebut hadas leutik, nyata dikebalikannya karena dia paharamanana leuwih saeutik ketimbang tadi berjunub. Nah, eta di antarana sekelumit ya menjelaskan tentang pembagian masalah hadas, padahal sudah dibahas yang terdahulu. Ini hanya menyimpulkan saja. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Nah, dina pasal anu selanjutnya rek ngabahas masalah aurat ya. Kupeda salah satu syarat sahna salat itu adalah kita harus menutup aurat. Nah, di sini dibahasakan al-auratu arbaun, bahwa aurat itu terbagi ada 4 bagian. Yang pertama adalah auratu rojuli, nyata auratnya adalah lelaki, mutlakon, halna mutlak, jadi mutlak khusus lelaki mah. Wal amati, nyata nomor kedua nyata bagi amat fi sholati ma baina surah wa rukbah. Jadi bagi aurat seorang lelaki itu, ini yang bagian yang pertama ya. Aurat seorang lelaki itu sama dengan aurat amat ketika dia melaksanakan sholat.
Jadi amat itu adalah seorang perempuan yang pangkatnya itu adalah hamba sahaya atau abid. Abid kan bangsa awewena, makanya disebutnya amat. Lamun cenah lalaki budak beelian teh jenis kelamin laki-laki ya disebut abid. Lamun cenah budak beelian bangsa jenis kelamin teh awewe, maka itu disebut amat. Nah, jadi posisi statusnya si amat, padahal jenis kelaminnya itu perempuan ya. Jadi auratnya itu sama dengan laki-laki yang merdeka seperti kita, ya. Laki-laki merdeka seperti kita. Posisi apa? Posisi auratnya. Ya. Jadi auratu rajulin mutlaqan wal amati fi sholati ma baina surah wa rukbah. Ari aurat lalaki naha dina keur salat atawa lain keur salat eta perkara antara bujal jeung tuur. Perkara antara bujal jeung tuur. Lain bujalna, lain tuurna, tapi antarana. Cuman ya eta bujal jeung tuur teh tetep kudu ditutupan. Sebab moal sampurna katutupan eta nu antara bujal jeung tuur, lamun si bujal jeung tuur teh henteu tidak tertutup. Nah, gitu nya. Jadi diriwayatkeun ti Abi Sa'id Al-Khudri sanyana Kanjeng Nabi ngadawuh auratul mukminin ma baina surah ila rukbatih. Jadi aurat jalma mukmin teh perkara antara bujalna jeung tuurna. Teuh. Dina hadis Daruqutni auratul rajuli ma baina suratihi ila rukbatih. Aurat lalaki perkara antara bujalna nepi ka tuurna. Nah, jadi ari tuur jeung bujal mah sabenerna mah lain kategori aurat, tapi wajib ditutupan. Hiji juz tina tuur jeung bujal. Supaya naon? Supaya nyata makna nutupan aurat, ma la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Jadi perkara anu henteu sampurna anu wajib iwal ku eta perkara, maka perkara eta ge jadi wajib hukumna. Itu. Jadi moal sampurna tah urang teh anu aurat nu padahal wajib ditutupan, terkecuali urang nutupan bujal jeung tuur, maka bujal jeung tuur ge jadi dikategorikan jadi wajib sebab dia penyempurna untuk menutupi aurat tadi. Nah, tadi hamba sahaya budak beelian anu jenis kelamina perempuan, maka auratnya itu dia sama dengan laki-laki merdeka seperti kita, ya. Fis sholati dina keur waktu salat. Mana eta bujal jeung tuur. Jadi disarwakeun, ya, antara si amat itu auratnya itu disamakan dengan lelaki merdeka seperti kita. Ijita. Tetapi lamun cenah jeung awewe mah jeung nalika dia dalam keadaan posisi sendiri, maka auratna itu harus semua ditutup. Nah, seperti itu. Yang kedua aurat itu adalah wa auratul hurrah wal auratu hurrah. Nyata aurat awewe merdeka. Jadi bukan amat seperti kita, ya. Tahdina keur waktu salat fi sholati jami'u badaniha masiwal wajhi wal kafain. Jadi aurat perempuan itu, ya, ketika dia sholat itu seluruh badannya itu harus tertutup. Masiwal wajhi wal kafain, terkecuali yaitu wajah dan dua telapak tangan. Yaitu siapa? Bagi perempuan yang merdeka seperti kita, ya. Tapi perempuan tadi golongan amat mah anu hamba sahaya budak beelian, dia tidak sama dengan, bahkan auratnya itu disamakan dengan laki-laki, cuman antara surah jeung tuur unggul. Baina surati wal antara tuur jeung bujal atau antara bujal jeung tuur.
Nah, bagi perempuan yang merdeka itu auratnya itu ketika dia dalam keadaan sholat itu seluruh badannya harus ditutup. Siwal waji, masiwal waji wal kafain, terkecuali wajah dan dua telapak tangan. Jadi cek bahasa orang mah sabuni budina jelema ge da eta mah tu wajib ditutupan nya wajah mah. Bahkan bisa jadi dia nanti tidak sah ketika melaksanakan sholat lamun cenah dia wajahnya itu sampai terhalang, komo lamun cenah jidatnya itu tidak bisa sampai menyentuh karena terhalang oleh bergok dia. Juga bergok itu nutupan sampai dia gitu nya. Cek mana mah bener we gitu tah. Laksanakan sholat teh. Nah, gitu kelihatan matana we kiceup-kiceup licik mana mah. Ari manehna mah meunang nempo ka urang. Bahkan lebih jelasnya dan noong manehna mengintip. Pada ngintip lebih jelas kata orangnya pacangnya gitu. Urang tuh bisa nempok manehanana gitu. Tahwal kafain itu wajib ini. Bahkan ini kan salah satu anggota sujud itu kan 7 ini. Tarang, 2 dampal, terus 2 tuur, yang terakhir yaitu 2 itu tuh kaki itu tuh ujungnya. Itu anggota sujud. Maka dia harus tidak boleh tidak itu harus menyentuh ini teras ya tempat sujud itu. Nah, itu ya. Jadi yang kedua, aurat itu adalah aurat awewe merdeka lain amat dina keur waktu salat eta sakabeh badana iwal beungeut jeung dampal leungeun eta kudu katutupan gitu. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, satrasna nyata wa auratul hurah wal amah. Wal auratu hurah wa amah ari awewe merdeka lain amat ya ngabogaan opat aurat hiji. Jadi lamun cenah urang boga anak awewe ya urang boga anak awewe maka aurat manehna mah dibagi opat bagian. Hiji nalika jeung lalaki anu sejen eta sakabeh badan aku udah tertutup ya, makanya harus hati-hati ya ngeboga parawan mah tanggung jawab tah ya. Lamun cenah rek rerejengan jeung batur rek berangkat sakola misalnya atau rek naon rek tur misalkan nah ya. Jadi lamun posisi dia bergaul atau bersatu dengan orang lain maka auratnya itu adalah sakabeh badana harus tertutup. Nomor kedua nalika jeung mahromna jeung awewe deui ya atau anu muslimat sesama muslim ya muslimat jeung nalika sorangan ketika dia dalam posisi sendiri di kamar eta antara bujal jeung tuur wungkul. Jadi dia misalnya rambut terurai nggak apa-apa, yang penting dia posisinya tertutup aja. Atau dia satu kamar jeung dulurna jeung indungna misalnya gantiannya itu nggak apa-apa, yang penting dia berarti tertutup itunya ya antara bujal jeung tur. Tah eta aurat teh sak itu unggul dah lamun cenah keur rerejengan jeung mahromna. Nomor katiluna nalika jeung awewe anu kafir ya eta perkara anu henteu tembong nalika gawe ngaladen jeung nyumponan kabutuhan. Nah, jadi lamun cenah jeung kafir mah auratna teh jeung anu kafir mah eta perkara anu henteu tembong nalika gawe ngaladenan jeung nyumponan kabutuhanan. Jadi harus tertutup sama tertutup rapat kalau dia bergaulnya dengan perempuan-perempuan kafir. Yang terakhir nalika keur salat mah nyata sakabeh badana iwal beungeut jeung dua dampal. Tah eta bagi perempuan yang merdeka auratnya itu adalah dibagi 4 bagian. Jadi ada kalanya dia bergaul dengan perempuan atau dengan yang bukan mahramnya,
maka dia otomatis seluruh badannya itu harus benar-benar tertutup. Kalau dia bergaul dengan mahramnya atau bersatu satu kamar dengan saudaranya, dengan orang tuanya atau adiknya atau kakaknya, maka cukup auratnya itu antara bujal jeung tuur. Nah, terkecuali dia dalam posisi sholat itu harus semua tertutup, terkecuali dua dampal tangan jeung wajah. Wan nisa ma baina surah wa rukbah. Yang terakhir auratna amat mah aya 2 sakumaha geus diterangkeun. Nya saur Syekh Umairah sora awewe tidak kategori masuk aurat. Ya Syekh Umairah. Jadi ada perdebatan atau silang pendapat. Ada yang mengatakan bahwa perempuan itu suaranya pun termasuk kategori aurat. Jadi lamun cenah tak suara perempuan aurat teh otomatis eta si suara teh meureunnan tidak boleh tuh dipublikasikan, tidak boleh sembarangan orang itu mendengar suaranya. Bukan lamun cenah suara gorengan moal jadi artis ieu meureunnan. Ya, moal jadi penyanyi ieu moal ditarima di dapur rekaman ge. Karena dia suaranya bagus, maka berarti orang bisa menikmati itu. Maka dina suara perempuan itu diperdebatkan, ada silang pendapat. Jadi menurutkan Syekh Umairah mah suara awewe teh lain aurat. Menurutkan wajah anu sahih kusabab eta henteu haram ngadengekeunana lamun nurutkan kaul al-sahih, nurutkan Syekh Umairah. Tapi lamun cenah menurut pendapat yang lain bahwa kategori bahwa suara perempuan itu kategori aurat, maka jadi haram tuh kita mendengarkannya. Seperti halnya kita melihat aurat perempuan. Ya. Jadi terkecuali jadi bukan orang yang memperlihatkan, bukan hanya orang yang memperlihatkan saja yang haram itu, ya. Kalau tidak sengaja membuka, terlihat nu ngabukana tidak sengaja, nu melihatnya pun tidak sengaja, itu tidak mengapa. Tapi lamun cenah kan ayeuna mah ngahaja-hajakeun geuning, ya, berkeliaran orang yang membuka aurat itu. Nya dikirana mah buuk teh lain aurat teh. Nah, dikirana teh buuk teh lain aurat, padahal teh eta teh aurat anu teu meunang diperlihatkan kepada halayak ramai gitu nya. Urang oge nu ngelikeunana bisa jadi haram karena itu kategori aurat yang tidak boleh dilihat. Pun seperti itu suara yang kalau suara perempuan kategori aurat maka kita tidak boleh. Ya. Aya deui nu ngabagi aurat sateh lamun cenah sorana teh arus pinapsueun. Nah aya kitu sora bisa nafsu urang. Membangkitkan gairah gitu jadi nafsu we. Nah itu karena dikatakan aurat itu karena memang kadang-kadang suara-suara yang enak seperti itu bisa mengundang nafsu atau birahi, maka dikategorikan aurat. Nya itu gerangan gegerebekan boro-boro nafsu orang nafsu ke nafsu hayang nonjok. Nah, gitu ya. Nah, gitu ya. Sekali lagi dikatakan bahwa aurat itu terbagi menjadi 4 bagian. Aya auratnya aurat lalaki, nyata cukup aya aurat laki mah antara naon tadi dina keur waktu salat teh ma baina surah wa rukbah. Jadi perkara antara bujal jeung tuur. Nomor kaduana nyata auratu hurrah. Auratu hurrah teh nyata auratna awewe anu merdeka dina keur waktu salat. Auratna teh nyata sakabeh badana terkecuali wajah jeung 2 dampal sampean. Nomor katiluna nyata auratul hurrah wal amah. Nya aurat eta perempuan merdeka jeung amat. Jadi indal ajanib jamiul badan wa inda mahrimiha. Jadi antara
lamun cenah bergaul jeung orang lain, maka itu jadi seluruh badannya itu harus tertutup, menjadi aurat. Nah, wan nisa yang terakhir aurat perempuan secara keseluruhan atau secara umum yaitu ma baina surah wa rukbah, nyata perkara antara bujal jeung tuur wungkul. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di kesempatan ieu teu tiasa panjang lebar anu dikapayunkeun karena aya acara pengajian di itu teh di nu tadi kamatan hampura anu kasuhun, keun lain waktos urang sambung deui lebih panjang lebar. Mudah-mudahan aya manfaatna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amika fi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa syifaan min kulli da'in wa saqamin rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkungna nyun punten. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.